kulikonse kumene muli tikulandireni mdzulo buno program imene ya Hymns of Hope imene imakufika ni pano pa VNV Media TV. Monga mwa mambo ake program imene timapereka moni kwa inu mzathu amene mutisatira mchigawo cha kumwera, mchigawo cha pakati, mchigawo cha kumpoto komanso mzathu amene mutisatira kuchokera maiko osiyanasiyana. Timadziwa bwanji chifukwa cha ma feedback amene matipasa pansi pa program ineyi pa ma comment mumanena ndithu kuti ife tikusatirana kuchokera kwakuti ena kuimba matini folo kumene tikaona zoterezi kuno timakhala okondwa kwambiri chifukwa timazoti sititoka. Cholinga cha program ineyi ndikupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo, ndifake timati Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndakuonda kuti leronso tili limodzi mu program ineyi. Ndiye nyimbo imene itiyambire mu siku la lero ni nyimbo ijamina anaimba anzathu The Harps. Nyimbo imene akuti inenso fotokoza kuti ayi Yakobo panjirapo adakumana ndi Yesu ndipo sadamusiye ayi adankakamira kuti ine sindikusiyani mpaka mundidalise. Ndiye panali mzimayi uja amene timati Hana, nayenso Hana anapemphera kwa Mulungu kufikira Mulunguyo atandidalisa ndi mphaso ya mwana. Ndiziti zimene ifeyo tabwanazo pamaso pa Mulungu zimene sitikuzisiya iyayi, koma tikuyenabe ndithu kupitiriza kupemphera kumukakamira Mulungu kufikira atadalisa. Anzathu amene wa The Harps ayimba nyimbo imene akuti inenso. Yakobo panjirapo nalimbana ndingeloyo namuuza sindikusiyanine mpaka mundidalitse kunalihana napemphera kufuna mwana nafulira pa mapazi yake mpaka Mungu namudalita. Inenso mbuye mene mudalitsa ena mudalitse inenso. Mbuye mudalitse inenso mbuye mene mudalitsa ena mudalitse inenso. Atatsekulira mazenera mwamba Mulungu adzayankha nadzakupatsa zosowa za mtima wako. Pempherani kosleke eza Mulungu adzayankha poti amamva nadzakupatsa zosowa za mtima wako. Inenso kuyimba kumeneko kwa mzathu The Harps kutiyambira program yathu ya siku la lero ya Hymns of Hope. Kwa inu amene mwangotipeza kumene iyayi takulandirani, tikufikani live kuchokera kuno ku area 36 ku VNV Media TV. Ma studio athu ali kumeneko. Ndiye timakondwera kwambiri chidziro buno tikamakhala limodzi program imene timakhala okondwa kwambiri, komanso tisaiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV. Ndicho linga choti tipitizebe kuonera ma program osiyanasiyana
amene timakhala nawo pano. Ndeti manena kunena kuti cholinga cha program ineyi ndikupasana nyimbo zopereka chiyembekezo, kukutana ambiri ife tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Ena ndithu timafika mpana pochosa moyo chifukwa mwina cha zimene tikumanizana nazo. Ena ndithu kumangoona ngati yayi mwina mawa kulibe basi mwina moyo ndi omwewu. Koma tatiyeni ndithu tizikhala nthawi ya pemphero, chifukwa mu pemphero muli mphamvu. Tikakhala nthawi yoyankhulana naye Mulungu wathu akumwamba amatipasa zimene feyo tilakelake, amatipasa zimene feyo tikhale tikufika nazo pamaso pake nampempha. Namutulira zonse Mulungu yani nthawi amayankha zonsezo, monga amene anachitira ndi atumiki akale achina Hana, Yakobo ndi ena onse amene tingathe kuwatchula pano. Zonsezi kufikani katikati ma program ineyi ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo inanso yosadira imene itifike mu program ineyi ndikuimba kucha kwa mzathu a Advent Hope Ministries kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene kuti masiku ano osiriza zinthu zafika povuta zedi. Advent Hope Ministries. Masiku ano maliza zintu zafika povuta zedi, koma wolungama aliyense akala mwachikulupiliro. Musataye kulimbika kwanu, komwe kulinayo mpoto yake, poti kwa talanta wipang'ono, kuti wakutayo adze. Unsenze Yesu nkawa zonse, iye dzagwirizi zawe. Chisomo chake chokwanira, sadzalola ugwedezeke, sadzalola ugwedezeke. Odalandiye amene adalira Yesu moyo uno, popeza kulichiyembekezo kwa yense wokulupira iye. Pokumudwa adzamulimbitsa, pachisoni adzamutontoza, poyesedwa adzamupyoletsa, mpaka Yesu adzabwera. Unsenze Yesu nkawa zonse, iye dzagwirizi zawe. Chisomo chake chokwanira, sadzalola ugwedezeke, sadzalola ugwedezeke, sadzalola ugwedezeke. Kuyimba kumeneko kwa Advent Hope Ministries kulifika program ine ya Hymns of Hope, kuti musenzese nkhawa zonse Yesu chifukwa iyeyo azakugwiriziza mu nthawi yake ndithu azatipasa yankho. Chofunika ife ndikumugwiriziza. Ni manena unena kuti muli mphamvu mu pemphero. Ngati ife tizikhala nthawi
yomankhwana ndi Mulungu wathu mpemphero nkumuuza zimene ifezo kuti sausa tikamugwira iye muchina chilichonse chimene ifeyo tifuna tipange, tikamusogoza iye maplani athu onse, komanso tikamuyika iyeyo pasogolo, hayi chipambano chimakhalapo. Chofunikisisa ndi kumugwiriziza osamusiya iye, komanso ndi kumutulira zathu zonse zimene ifeyo zikutipinja moyo wathu wa siku ndi siku katikati ma program ine ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo ina imene ilifike apa ndi kuimba kuja kwa mzathu awa Heritage Sounds kuli mozi iso limene ili kuimba bwino, nyimbo zabwino, nyimbo zamanthauzo komanso nyimbo zopereka uthenga. Heritage Sounds atipasire nyimbo imene kuti Yesu akubwera. Ningani metakati kumayimva nthawi zambiri Yesu akubwera, Yesu akubwera kupyolera maulaliki muzolembera zimene timawerenga, komanso mauthenga ena ngati nyimbo amaperekanso mauthenga omweyo. Kodi ifeyo zochita zathu zikuonesa kuti tili masiku osiriza ndipo Yesu akubwera, isangokhala nkhani yayi siku lina tizanenadi kuti yayi zimene timawerenga zimene timamva zakwaniritsidwa. Heritage Sounds, Yesu akubwera. Okala mu masauto uti Mulungu kulibe komatiwa mbalewe Mulungu alipo yawe yake asamana samano akutatenga fe kupita kumamba akubera ine akubelela iwe usaungize mtima wako segula kuti alowemo usatatane tikulo pokwelaye mumitambo. Kuyimba kumeneko kwa Heritage Sounds kulifika program ine ya Hymns of Hope na pa VNV Media TV. Kwa ino mzathu amene mwangu tipeza kumene tikupitizabe kulandirani mkatikati ma program ine timanena pano kuti nyimbo zene timakhala tupasana mu program ine ni nyimbo zokha zimene ndizopereka chiyembekezo kwa ino mzathu amene mutisadira komanso kutionera kutimvera kuchokera mbali zonse za dziko muno, komanso anzathu amene mutisadira kuchokera m'mayiko osiyanasiyana. Nyimbo zimene timakhala tupasani mu program ine ni nyimbo zokha zimene zimatikuta, zimene zimatitonthoza, zimene zimatipasa chiyembekezo, komanso zimene zimatipasa chithunzithunzi chimene ife tikuyena makhala nacho moyo uno pamene tikuyang'ananso kubwera kwachiwiri kwa Yesu Kristu. Ndeti mabwera ndi program ine kuti tipasane nyimbo zomwe ndizopereka chiyembekezo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Timanena mphamvu ya pemphero. Mupemphero muli mphamvu, komanso mupemphero muli mayankho ndi kuthekera konse kumene Mulungu wathu akumwamba amakhala nako kotifikirisa ifeyo kupyolera mpemphero limene ifeyo tingapereke. Ena timanyalanyaza kukhala ndi nthawi ya pemphero, kugona ndithu osapemphera, kudzuka ndithu osapemphera, kudya chakudya osapemphera, kumangona ngati yayi timadzuka timagona timadya tizizoti zonse zimene tili nazo zikubwera chifukwa kuli Mulungu amene amatipasa zonsezo. Ngati tapinjika kapena ngati kwena kumuyamikira, njira yake ndiyonzera mpemphero, kubwera pamaso pa Mulungu ndikupemphera, kumuthokoza komanso kumpempha, zonse zimakhala zotheka katikati ma program ine ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo imene tifikenso program ine kuimba kuja kwa mzathu The Whispers of Love. Atipase nyimbo imene kuti osasunthika, osagwedezeka, chofunikira iweyo kungogwada mselimo ndipo Mulungu azatiyankhira mselimomo. Nkhani imene tikuyimbikisana musiku wa lero ndi yapemphero, komanso kusagwedezeka ndi china chilichonse chimene ifeyo tikumanizana nazo pamoyo uno. Komanso pamene tafika pamaso pa Mulungu tisamusiye kufikira iyeyo atadalisa komanso atatiyankha. The Whispers of Love, osasunthika. Mavuto amzikoli asagwereze moyo walo ngwirizizeni Yesu atatulanda nkhawazo osasunthika
sonselimo pamene ndima wagwa choke wanu samataya tuwake pire mzonsezo osasuntika ingogwada nselimo atamvera nseli nayankanso nselimo osasuntika ingogwada nselimo atamvera nseli nayankanso nselimo atamvera nseli nayankanso nselimo atamvera nseli nayankanso nselimo kuyimba kumene kwanza to The Whispers of Love, nyimbo yabwino kwambiri imene yamene yakuti osasunthika ingogwada mselimo ndipo Yesu azamvera mu selimomo. Ndi zinthu zimene ifeyo tikuyenera kumachita moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mmene tafotokozera. Chofunikira ifeyo osacheuka, osangana mbuyo. Tisangane mbuyo iyayo, matiyangane chisogolo nadziwa chofunikiracho. Tilipo anthu ena timakhala ndi chibwana kwambiri. Nthawi yoti tikendi nthawi yopemphera kapena nthawi yoti mwina tipite ku makachisi tikapemphere timaona ngati nzosafunikira kumabola zikuyenda. Ndikataniko zanga zonse zikuyenda, business ntchito nalembedwa, zanga zili bwino, tili muntika. Ambiri amatero ati tili muntika zonse zili bwino, koma ngakhale tili muntika tisayiwale kuti pali munthu wina alipo ndithu amene watipangisa ife tikhale muntikamo. Ndi chofunikira ndikumamuthokoza komanso kumamupempha komanso kumapempha chisogozo chake kuti chikhale nafe muzimene ife tikupanga siku ndi siku. Amene ndi Mulungu wathu okhala kumwamba amene tikuyenera kumafika naye mpemphero kumuyamika komanso kumuthokoza. Nyimbo imene tifikenso mu program ineyi ya Hymns of Hope ndikuimba kucha kwa mzathu Zenengeya Family. Zenengeya Family atipasa nyimbo inakuti ndiye wachikondi. Nyimbo yabwinonso kwambiri imene amzathu amene wa Zenengeya Family anayimba akuti ndiye wachikondi, chikondi chonchosatha. Wachikondi ndani kodi? Ni Mulungu. Chikondi chimatha kutha cha abwenzi amene ife tili nawo. Ena timatha kukonda anthu osatikonda kumene. Chikondi chongoti lero chayamba mawa chatha, ubwenzi kuyamba lero linalo latha, koma lipo ubwenzi limene lingathe kutikonda ifeyo mu nthawi zonse, osatinyanyala, osatisiya ngakhale titapulikira komanso kuyenda njira zosachitika bwino, koma Mulunguyo amakhala nafe natikondabe. Ndifaka nzathu Zenengeya Family anayimba nyimbo imeneyi akuti ndiye wachikondi. Kale
Titose Diripo Devo Bible Classic Chifugo Chansola Kwazatu Taji Tazamiri Somula Kwiraye Komba Wati Bilira Kukala Moyo Kusigurira Enerai Kumaniye Wachikondi Ndiye Wachikondi Chikondi Choda Wita Ife Oyenera Kumofa Kumaniye Wachikondi Ndiye Wachikondi Chikondi Choda Wita Ife Oyenera Kumofa Kumaniye Wachikondi Ife Oyenera Kumofa Kumaniye Wachikondi Ife Oyenera Kumofa Kumaniye Wachikondi. Kuyimba kumeneko kwa Zenengeya Family, nyimbo inakuti ndiye wachikondi. Wana nthawi yapo iyayi kufika kumalechereche kwa programu yathu imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tikudziwa kuti nyimbo zimene tapasane musiku wa lero mwadalisika nazo, komanso chisogozo chimene tinali nacho pa nkhani yokhuza kusogoza Mulungu mpemphero nkofunikira osamusiya teni tikangamirebe pa iye. Tifike nazo nkhawa zathu zonse, chithokozo zonse, napempha Mzimu Woyera kuti ukhale nafe ndi kutisogolera maplani onse amene ife timapanga, kandi business zathu kandi ntchito zathu. Tiyeni tisanayambe zimenezo tizithokoza Mulungu wakumwamba nkugwada pasi nkupemphera. Kandi tikalembera ntchito tikeni nthawi yogwada pasi nkupemphera. Komanso tikalembedwa tisayiwale kuti tili pamenepo chifukwa pali Tate amene watilemekeza ndi ntchito imene ifeyo tilipo. Ambiri timayiwala. Ambiri timabwera pamaso pa iye chifukwa tikufuna thandizo kumene. Kungopeza thandizo tayiwaliratu zonse zimene Mulungu atichitira. Kungopeza banja timapempherera banja kungolipeza basi. Kuyiwala nthawi yoti mugwade pansi mupemphere Mulungu, mupemphere kwa Mulungu ndi kumuthokoza timayiwala. Ambiri ndithu tikangopeza kama business katapeza mpamba akayacha timayiwala zonsezo kuti ayi tithaso kubwera pamaso pake ndi kumuthokoza masiku onse a moyo wathu. Ndizipo nthawi zina zimene Mulungu amasiya dala zinthu zina kuti zichitike kuti ukulu wake uonekere. Ena tikukutika suti Mulungu sakuona sakumva iyayi. Akufuna kuti ifeyo tizindikire kuti pali Tate amene tikabwera pamaso pake zonsezi zitha. Zimene zofunikira ndithu pamene tikhala moyo wathu wa siku ndi siku. Ndikupitira tadalisika ndi program imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tisayiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV ndicholinga chona kuti tizipitiriza kuonera ma program osiyanasiyana pa makazi osiyanasiyana pano zimene ndithu zingatengere chifupifupi ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Nyimbo imene iti madizire program yathu ya siku ndikuthokoza kuti zikomo kuyimba kumene ndi kwanzathu Amoni Ministries. Zikomo pa zabwino zonse zimene Mulungu amatichitira ife tikuti zikomo. Kuthokoza nkofunikira kumayamika kuti zikomo chakudya achitaja mdzulo buno. Ena mdzulo buno sanadye iyayi. Ena mmawa buno sanadye iyayi. Ena msana buno sanadye iyayi. Ife tizithokoza Mulungu kuti zikomo pa zimene Mulungu mwatichitira. Nyimbo imene iti malizire program yathu ya siku la lero. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, komanso cameraman Brian Katumba. Tikutipitiriza ni kuonera ma program osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse. Bye for now. Oh
mwandisunga moyo wanga mwateteza kuzopya zosasimbika ngakayanu mwandipisa